Oh, Ginggan! Oh, tapos prata! Tapos prata! May mga tawag sa atin, no? May mga tawag sa atin? Antaan na si Lolo. Doon, tasahan mo yung happy birthday ron. Susulod. Ang parador, ang ina kay Tom. Apo, apo. Kaya lang, makis ka mo kay Lolo, ha? Ha? Yung laway, hindi ka sa may laway. Oh, tapuan, ha? Wala na. Apo, ganun sa may parador. Sa itong lang, ha? Video. Ito. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday, Lolo. Oh, happy birthday. Makaluya mo naman. happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lolo. Oh, blow the candle. Doon di labotaw. Di labotaw. Lapit na. Di labot. Rob, yan mo Rob kay na videoan ko. Hindi, palapitan lang kik tayo. Tantan. Kantaan mo rin. Kantaan mo. Na. Ay, dumaw, napangagin, sabi sayaw. Oh. Ay, kadugayaw. Ay. Ah, yay. Oh, kiss na Lolo na. Kiss na. Birthday ni Lolo. Yeah. Sip-sip para sa balon. Dulom eh. May mapampang sa karon. Wala kang ikarang balon.